Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu amang inang, tabuka ma Bibelta, tapamanat ma hata ni Debata na tarsurat disi, na gabe turpuk jamita las ni roha di hita di bagasan partingkian borngin on, i ma sian Psalmen bindu 84, ayat 1 ro di ayat 7. Songon on ma didok disi. Ende sian angka anak ni si Kora. Dengganna i angka ingananmi, ale Jahowa Zebaot. Pola do langan jala maras rohangku dibahen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Gari amporik jumpangan jabu, jala leangleang dapotan asarna baen inganan ni angka anakna, mandok: Angka langgatan pamelean tu Ho, ale Jahowa Zebaot, Rajangku dohot Debatangku. Martua ma angka na mangingani bagasmu, sai Ho do pujion nasida. Sela. Martua ma halak ia di bagasan Ho hagogoonna, ia rohanasida di bagasan manuju dalan na tigor. Angka na umbolus rura partangisan, Ibana do dibahen mualna, gabe maruli pasupasu nasida. I ma sahatna. Hea do hamu masihol tu Debata? Boha ma pangkasiholina? Pernahkah kita rindu dengan Tuhan? Dan pada saat-saat bagaimana biasanya kita bisa merindukan Tuhan? Kemungkinan godang do na gabe alus. Olo do masihol hita tu Debata di tingki sude na adong i di hita ndang boi tapangasahon. Olo do hita masihol tu Debata di tingki mangkilala hita punjung sendiri songon tandiang na habuluan. Olo do hita mangkilala molo dipangkilala rohanta na ampe i tu dirinta ndang tartuhuk hita. Boi do i sitaonon hinorhon ni hamatean, boi do i sitaonon hinorhon ni sahit, boi do i sitaonon hinorhon ni kehilangan popularitas jabatan, jala boi do i hinorhon ni na terpuruk hita dari segi ekonomi dohot lan angka na asing. Di hamu amang dohot hamu inang, ndada na mangkaporseai Debata na mate hita. Alai mangkaporseai Debata na mangolu. Molo mangkaporseai Debata na mangolu do hita, pangkorhon ni dirina songon Debata na mangolu dompak hita tung boha pe rumang ni pangkilalaan na tapangkilalahon di portibi on mangadopi sude angka na masa, anggo haporseaonta na ingkon do tongtong mangolu. Jiwaku hancur karena merindukan pelataran Tuhan. Hatiku dan dagingku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Boi do hita amang dohot hamu inang sipata marporang Hombar tu pardalanan ni haporseaonta i, dung dipadompakkon sude angka na masa i tu hita, jala sipata ndang tarjalo hita kenyataan na taadopi. Lalu kita bertanya, sebenarnya ada nggak Tuhan? Hidup nggak Tuhan? Mampu nggak Tuhan melakukan sesuatu untuk diriku? Olo do songon i. Alai sebalikna di partingkian na sisongon i, olo do tubu sihol na marsigorgor di bagasan hita, hombar tu naung tapangkilalahon hinatabo dohot di hinasabas ni na martuhan i, justru keadaan hidup kita menjadi alat bagi diri kita untuk membangun sebuah kerinduan yang hebat dan sangat luar biasa akan Tuhan itu hadir dalam diri kita. Kita bisa mendekatkan diri terhadap Dia marhite joro ni Debata, jala marhite na tongtong hita mamuji Ibana. Molo di turpuk on didok di bahasa Indonesia, "Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, yang terus-menerus memuji Engkau." Jadi amang dohot hamu inang, songon i ma sihol ni roha ni parpsalmen i di hinadokdok ni na masa sitaonon na niadopanna jala na ingkon hamonangkononna. Ai so ala ni dosana dohot so ala ni pambahenan pangalaho na sala na mian di bagasan ibana, ingkon adopan ni ibana na sisongon i. Kita tahu konteks daripada kitab Mazmur itu dominan adalah ketika terjadi pertikaian antara Daud dan Saul. Di mana Saul adalah raja yang pertama untuk orang Israel dan Tuhan mengatakan Saul tidak layak lagi, maka dia harus digantikan oleh Daud. Tapi Saul tidak mau turun dari takhta. Bahkan dia melakukan ancaman perlawanan terhadap Daud. Tapi Daud tetap menjadi pribadi yang tenang, silent, dan menerima semua kenyataan dan menghidupi segala sesuatu apa yang terjadi di dalam proses peralihan itu. Dan itu dia anggap menjadi dinamika dalam proses perjalanan imannya terhadap Tuhan. Nah, sebenarnya adong do kesempatan ni si Daud di na laho mambunuh si Saul. Tapi itu tidak dia lakukan. Amang dohot hamu inang, di partingkian na sisongon i ma ibana patubu sihol tu Debata na tinanda jala na pinujina i. Di hamu angka inang, hea do hamu masihol tu inongmu dung borhat ibana manadingkon hamu? Taingot ma di hinauli ni parsaoranta dohot inongta i. Alai di partingkian mangadopi ngolu on, ala ni hansitna manetek ilu, tapangkilalahon do sai ibana mangapusi ilunta, nang pe so adong na boi lehononna tu hita dari segi getep manang sirumisik. Tapi itu adalah kekuatan yang sangat besar bagi diri kita. Olo do di partingkian na sisongon i masihol hita tu angka tokoh-tokoh tertentu na hea tahidupi di bagasan pardalanan ni ngolunta. Boi do i inongta, boi do i amongta, boi do i ompungta. Di hamu amang dohot hamu inang, molo adong sihol na sisongon i, tarapul ma hita. Jala toho ma hita na mian di bagas joro ni Debata, na ganup tingki mamuji-muji Debata. Jala haroronta tu bagas joro i atau eklesia itu yang ada di dalam diri kita, atau roh yang senantiasa memuji-muji dalam hati kita, benar-benar itu kita hidupi, dan itu adalah bukan benda mati, tapi itu adalah hidup sebagaimana Allah adalah hidup. Hidup. Jadi tabuat kesimpulan sian turpuk jamita on, aha pe na masa di bagasan ngolungku Tuhan, porsea do ahu, ndang mangkaporseai Debata na mate ahu, alai mangkaporseai Debata na mangolu. Molo mangkaporseai Debata na mangolu do ahu, mangolu do tondingku, mangolu do haporseaonku, jala ngolungku pe ingkon lam mangolu. Aha pe na masa, unang didondoni na masa i hita, asa unang gabe mate. Jala i do na maol adopan. Mangolu hita alai mate. Amang dohot hamu inang, hotang ni mebebebe, hotang ni pulospulos, unang iba mandele, ai godang do tudostudos. Lapatan ni i, unang sai patudos dirim tu na tumimbo sian ho. Molo sai dipatudos ho dirim tu na tumimbo, torus do ho di toru. Jala ndang adong na boi sikutihanmu. Ai olo do ala naung somal pansarianmu 1 juta sadari, ndang dapotmu 200.000, diuhumi ho Debata. Hape godang do na marhoihoi martaon udan las ni ari. Songon i nama las ni roha ni imana, molo boi dapot ni imana 50.000 sadari. Bahkan burung pipit telah mendapat sebuah rumah, dan burung layang-layang mendapatkan sebuah sarang tempat menaruh anak-anaknya pada mezbah-mezbah-Mu, ya Tuhan semesta alam, ya Rajaku dan Allahku. Na marminggu on pe songon i do. Nga hubereng inanta an. Aktif do sude. Molo ari Minggu i, holan na monsat-onsat do karejona. Masuk tu koor lansia. Masuk tu koor parari Kamis. Na so boi do imana masuk tu aha, tu remaja naposo. Alai na ina imana. Manang na masuk tu punguan ama. Sabas hian ma ra ate, tabo hian ma ra di lalaon na martuhan i. Ninta, belum tentu. Ai anggo parpsalmen on, tu dia ma ipadompak imana dirina di tingki ro tu bagas joro i? Di sihol ni roha ni imana ro tu bagas joro i, ke mana dia perhadapkan hidupnya? Dia bandingkan ke mana? Ke burung pipit, ke burung layang-layang. Yang dia tahu, dia bersarang di gereja itu. Dan dia beranak pinak di situ bersama dengan anak-anak daripada burung layang-layang itu. Bahagia na i on. Songon on mambangun joro on. Ruas ni HKBP Tanjung Sari on do mambangun joro on, alai dison ma marasar on. Disi nasida. Kemungkinan mereka mendapatkan kebahagiaan itu, binatang yang kecil, binatang jalang, yang tidak punya tuan, yang tidak punya raja, yang tidak punya KTP, dan tidak punya tempat tinggal. Mungkin dia mendapatkan sukacita di situ. Ai, atik na holan imana do mambege jamita ni silaban i disi. Ndang tasadari rupani, pidong na adong di ginjang i, tumangian imana manangihon jamitangki. Sian sinangkiningan i, ina-ina na sai laho i, laho tusan, laho tuson, laho tusan, laho tuson. Bayangkan, Bapak Ibu, saudara-saudara, dia memperhadapkan hidupnya ke situ. Iba na hudok nangkining hotang ni bebebebe, hotang ni pulos-pulos, unang iba mandele, ai godang do. Jala patudos dirim tu na ummetmet sian ho, unang patudos dirim tu na umbalga, unang sai tu ginjang bereng, so tungkap ho. Unang sai tu toru bereng. Bereng ma tu jolo. Disi do, disi do Tuhanmu di na laho mangadopi ho. Amang dohot hamu inang, naeng dohonon ni parjamita on, so tung tadok do hita Kristen, tapi kita kehilangan makna. So tung tadok do hita Kristen, tapi kita kehilangan hikmat. So tung tadok do hita Kristen, tapi kita kehilangan khotbah tiap hari. Dalam perjalanan hidup yang sebenarnya itu khotbah yang paling indah, yang boleh kita tulis tiap hari, dan itu menjadi kesaksian yang besar kelak bagi siapa? Kelak bagi anak keturunan kita. Bereng hamu epistel i, i do na niulahon ni ise? Si Paulus. Perjalanan hidup penginjilan yang dilakukan oleh Paulus, dilele, dicaci, dimaki. Ndang tagamon ndang hona lele, ndang tagamon so hona lele, ninna imana. Angka anak ni Debata. Alai hudok ma tu ho Timoteus, matahon dirim, hot ho di bagasan naung pinarsiajaranmi, hot ho di angka naung mamodai ho, hot ho di guru naung mangajari ho. Ai hata i hasea, maminsang, mamodai, manogunogu, asa rimpas saluhutna tu angka ulaon na denggan. Jadi artinya di situ, jangan tanggung-tanggung. Dalani, selami. Molo nunga taselami ibana, maka kita akan mendapatkannya. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, yang terus-menerus memuji. Berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam Engkau. Kenapa berbahagia? Karena apabila melintas baka, mereka membuatnya menjadi tempat bermata air. Apabila melintasi lembah baka, mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Aha iba disi di bahasa Batak? Angka na umbolus rura partangisan, Ibana do dibaen mualna gabe maruli pasupasu nasida. Tahu nggak, Bapak, Ibu, saudara-saudara, apa kelebihan orang yang diam di dalam rumah Tuhan dan senantiasa memuji-muji dan memuliakan Tuhan? Bapak, Ibu, saudara-saudara, kelebihan orang-orang seperti itu adalah dia mampu mengelola penderitaan menjadi sebuah kesaksian. Dia mampu menuliskan semua air mata, keputusasaan, ketidakberdayaan yang dia hadapi di dalam hidupnya. Dan itu menjadi apa? Firman yang menghidupkan. Dan itu menjadi apa? Alat penopang bagi orang-orang yang terpuruk dan jatuh. Jadi didok dison, apabila melintas baka, mereka membuatnya. Garis bawahi itu membuatnya. Ya. Apabila melintas lembah baka, mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Saya tuliskan di sini, mampu mengelola duka, derita, dan air mata menjadi sebuah kesaksian yang hebat bagi generasi berikut. Bahkan hujan pada awal musim menyelubungi dengan berkat. Lapatanna i aha? Malo mangida na buni, na tinabunihon ni Debata, na so dipatuduhon dope tu hita, andorang so tahatindangkon Debata na gogo jala na sumalin, sumarihon hita do Ibana. Jadi tidak ada kata putus asa bagi orang yang percaya, yang diam di rumah Tuhan dan senantiasa memuji-muji Tuhan. Sebesar apa pun penderitaan yang dihadapi dalam hidupnya, dia akan kelola itu menjadi apa? Menjadi tulisan yang terdiri dari tinta emas. Dan itu akan dibaca banyak orang. Amang dohot hamu inang, walau mahkota atau urapan raja ada dalam diri Daud, tetapi Tuhan tidak mau dan tidak suka yang bersifat buru-buru atau yang bersifat instan. Kenapa? Karena sesuatu yang bersifat buru-buru, ada hal yang naif di dalam keberadaan seperti itu. Dan biasanya orang yang mendapatkan hasil dengan cara buru-buru, dia juga akan terburu-buru turun dan terburu-buru jatuh. Jadi dalam konteks sekarang ini bisa saja seseorang cepat melejit, itu karena talenta, koneksi, karunia. Tetapi perlu engkau sadari, sekalipun engkau cepat melambung, satu senjata yang bisa mempertahankan diri kau di situ, kau harus akui adalah apa? Karaktermu. Jadi molo boi pe hatop-hatop jolma gabe sarjana, boi do gabe sarjana. Gabe hailaon. Nuaeng songon i do zaman on. Sude naeng jalan pintas. Ai iklan i pe nga sala. Jalan pintas dianggap pantas ninna iklan i. Mana pantas jalan pintas? Amang dohot hamu inang, na boi mempertahankan hamoraonmu iboto ho do karaktermu. Na boi mempertahankan hasangaponmu iboto ho do aha? Karaktermu. Na boi mempertahankan hatuatuaonmu aha? Karaktermu. Jala asa dipasahat Debata angka na tapangido i tu hita, jumolo do karakterta i di aha? Dibangun. Jumolo do karakterta i aha? Dijamin. Oleh siapa? Oleh Tuhan. Jadi molo sipata pe lambat dilehon Debata, molo sipata pe ingkon taadopi sude na masa i, asa taboto do lapatan ni angka na naeng taulahon. Taboto aha lapatan ni hasabaron. Aha do lapatan ni halambohon? Sian tor sada tarbege ahu pandok ni jolma. Sipata panggugai, leleng do i mangolu. Bereng hamu ma angka panggugai, ganjang do umur ni i. Molo na ganjang umurmuna manggugai ma. Alai anggo angka na burju hatop. Sai isungkun ma. Boasa ganjang umur ni panggugai on ninna. Alana na bertugas do si panggugai on laho melatih kesabaran ni jolma. Saleleng so dapotmu kesabaran, gugaanna do ho torus. Jadi mahalnya kesabaran itu nggak bisa terukur. Ya. Melatih kesabaran kita itu selalu Tuhan buat. Supaya kita tahu apa makna daripada kesabaran itu. Melatih ketekunan kita itu Tuhan buat. Sampai ketekunan kita itu benar-benar kita pegang. Sahat ro di tu na so hansit be roham molo dihansiti halak ho. Baru kau hebat. Dung i mate ma na sai manghansiti ho i. Alani i asa humatop mate i. Bertumbuhlah cepat. Asa diboto ho arga ni kebijaksanaan i, kau harus dilatih terus menerus. Amang dohot hamu inang, anggo hita na dison on, na tapangkilalahon i songon inongkon. Ai ndang na songon be taon on manang na aha na mangolu on. Nian inongku nian. Saya yakin ini yang tua-tua ini, ndang adong be na so di taon on manang na aha na mangolu on. Na marpasar pagi, na dilelei Kota Praja, na disipakkon, na dibursikkon, nga sude i dalan ni halak on i. Alai dirimpu sundut na poso on do, tabo na i na taon ate, inna. Dirimpu do na robut i non i. Hape naung martaon udan, do las ni ari. Boasa boi songon i? Kan na boi do hamu mangelola na masa i, ibaen na gabe ganjang umurmu, sugari sai mandele hamu na uju i, laho mandalani i, ndang pajumpang be hita nuaeng. Nga tibu hamu laho. Alai ala tetap kuat. Kesabaran itu sekarang jadi terbentuk. Jadi hapanditaon on pe hupangkilalahon do i. Ai anggo balga ni ateate do, ndang adong be na umbalga sian ateatengku. Holan mamereng bohingku ra jolma. Mabiar do jolma mamereng ahu. Ah, holan mamereng bohi ni be iba. Inna. Hape na burju on tuan nami. Amang dohot hamu inang, apa yang mau saya katakan? Kita dibentuk. Awal menjadi pendeta itu bagaimana memimpin rapat itu. Olo do sai ateate, tapi begitulah hidup. Ndang boi ateate laho manyalaseihon sude, nggak bisa. Tetap yang menjadi kelembutan. Ndang songon i amang, ndang songon i inang. Begitulah Paulus itu dibentuk. Dan perjalanan daripada Paulus itu menjadi khotbah yang indah bagi siapa? Bagi Timotius. Antong di hamu amang dohot hamu inang, na boi taputik sian turpuk jamita on, marilah kita dibentuk di dalam kasih Tuhan. Di dalam yang senantiasa kita berada di dalam naungan rumah Tuhan. Dan jangan pernah berhenti. Dikatakan di sini harus terus-menerus memuji-muji Tuhan. Jala ingkon boi hita disi bersorak-sorai. Sebab kita adalah mempercayai Allah yang hidup dan bukan mempercayai Allah yang mati. Jamita na untopet di hita borngin on, parbagas on ma. Sanggupkah kalian kehilangan kaki dalam hidup ini? Bisa nggak kalian terima itu? Dari segi kemanusiaan kita. Badan begitu kekarnya, jabatan ni amanta adong, jabatan ni inanta adong. Sinamot dilehon Debata, haparhaladoon dilehon Debata. Tapi Tuhan mengatakan, "Saya harus ambil kakimu." Saya sendiri nggak sanggup. Margogo ma baenku. Kuat di dalam Tuhan. Belum tentu kita sanggup. Tapi bisa nggak kita seperti itu? Menjadi orang-orang yang berada di pelataran Tuhan. Menjadi orang-orang yang tetap berada di rumah Tuhan. Sekalipun kaki tidak ada, tetap memuji-muji Tuhan. dan menganggap Tuhan itu Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang mati. Dan ketika berlangsung tangis pilu dalam perjalanan kehidupan itu, maka Allah itu kita buat menjadi sumber air bagi kehidupan kita. Amang dohot hamu inang, songon i ma hita. Jala surathonon ni natuatua on ma annon sude pardalanan ni ngoluna i. Jala iboto hamu do, i do prestasi, i do na ummarga di ngolu on. Bukan pencapaian dari segi keduniawian. Apa yang menjadi kesaksian bagi kita, untuk generasi kita, tentang hidup yang sudah kita menangkan bersama dengan Tuhan. Jala disi do diuji karakter i. Apakah kita meninggalkan Tuhan atau tidak? Apakah kita tetap setia dengan proses yang Tuhan mau tentang pembentukan kita atau tidak? Sampai kita terkadang di titik akhir. Lalu kita menemukan titik yang terbaik, bahwa tidak ada yang bisa kita andalkan dalam hidup ini kecuali siapa? Kecuali Tuhan kita yang hidup itu. Anggiat partangiangan on mambahen amang sintua nami margogo rap dohot inang. Dan saya kira khotbah ini bukan secara kebetulan. Sude ma hita margogo, i na laho manghamonangkon ngolunta. Amen.